Phari sing tini saimalayan sap kepelaing kha. Oro jotno putrong norno phunung nai mungrok sane bo pararong yang sawana non video last nai tuni sap kepelaing kha nai nalenya bagai. Mongkai damsora jompuni babaranjon riang cintir pramothani tei bobo kaisa wainarang kha mokai birchandra kalsi ni 26 ni bini mung kha kenaram riang bobo kaisa chini tirpramothani tei kepelaing kha oni mung kai rajeshwar tai bini je bo but thungmani kai champawar khoi champawar ni bobo kaisa tirpramothani tei kepelaing kha mo kaisini sar David Mora Singh bin bai khenor kaisa lagri di bin mehnat no nuginoro je jaga Delhi o thangai chini bagai tiprasarong bagai choba khanya thangtani asuk himui bin bai le kaisa lagra nangsine boji dijak no sanangle bin kokhaite egin hoite no chung age boarding asini semanjak bongka jiri nai amo jeske pano moni mongka Jiten Deborma je 16 mandai Pulinpur ni bobo hanya hai kepelaing kha belakangnya sing khatong lajak sing tipra sorok tam ni gas sing bubagran logir lai mana heda like kaisa turan nang sinam jeske pano video sim nai thanaya mokhaito sini madam Gita Pekarjolani bobo hanya hai chin bubagran hamjagoi chamung khayei mohai kai je bini lukrong no thumui akoi but mani kepelaing kha belakangnya hambai jo tono no tam ni gai asuk sing bubagran loglai mana heda bin bagai kaisi lagri de tam ninge beri inge suk samung khayei krakasin bubagran logiri woi maike boje jiri thangmani tei hamjang mungri nongni bo mokhai to sini Sharonel jungbon ge joton chino bojung nogorni bokhai gina hoiteno sungbon agina hoiteno sini phaibo nokhai baksa bagina hoiten tongo haibano bono khaito takjin mo sarno ge agina hoiten nukjakhay da bokhai belakini bubagran logi himjangni bagai sungbon ge sini suka ekdom bin bagai kaisa lagri de bo jekhe mo ke kepelaing phem bagai sin Sharonel tak te kaisa naleyana mongai sini IS khaitongo sini sike sarjamatiya bobo haino hai je bubagran no logirna phaye kepelaing kha 21 Mohoranipur singjotono thajing bin video ang daida norno je final ngo nei nororo nukpai khana baksa jan video naitongnai rokhaito nukhona je katal final rokhaito nugyana yaka thangai naidi bini final ni angom dai rijak bojiji dimani bini skangko bo haida singjoto nuk tongmano bin bai kaisa lagri de mokhai chini Sarpurno Chandra Jamatiya bokhai kila bagmani bonbone no sinwo tamni bobagina hoiten bobagaran loi kam kai phaijak agin hoiten sini phoi ang bono kai bin bagu kaisa lagri de nungma khana mo bo mandai Pulinpur thaisingang phunu pai norno Jitendra Deborma sini Jitendra Deborma sar thaisingno khana nor buskango mo ongai damsora kasusora sini sar Jitendra Deborma bo haino hai bobagran hamjangma tik keplai ngai phunukha moga sini sar Utpal Deborma 11 Mohoranipurni Telemurani bo haino hai kepelaing phika belakhen naithok bini ukulorong borok bini style je bo photo bujangmani borok bini je kinarong no belakhen naithok haisi bin bai kaisa lagri di tai bin gana tongnai rong ni bagibo sheet tebo pending o tongkho sung amno nasing tonglayo je mo manai rong ni sang orom bumung khoi norong no photo phunugi sariwo tei para rok sariwo te pending jak tongkho sung amrong joto nasing lai tebo buskango norong no je update phai chongmani rena bagi sachok tung asno hamai joto no like subscribe bi thamai।